Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Kasama tayo makawit-kawit ti barda ko. Ay na, Arnel. Husto ko man dayta. Nabartakan. Ha? Sigurado nga agur-uray ang dagiti dadakkel mo. Wan bibi. Danog barbartag ka manang Carmen. Gaputa kwartak ti barbartag ko. Anya. Gabalak dag trabaho. So nga wan bibi ang da. Noonyo ti kahit kung aramin din. Kaya noonyo ti pangusarak iti kwartak. Anya. Apay ngay akas na kamutin nga agsasao ka dagiti naganak mo. Saan anasaya at tikasta? Kagurgura ka talaga. Dananang kantatang. Gaputa saan nga papadati pa ng trato na iti anak na. Anda paborito na. Damad saan? Anya. Ay nalakay, rabiin. Ngamadapay laang ni Arnel Ijerwal. I-close ko kumanti store. Ngamdimot lagawi dun. Anya? Mapankan, ingka kasarita barang danggan na ka. No siya, di nakmat ikaskaso. Ay, una yan ayan ni Arnel. Gininumlatan. Sigurado asagsagaan man na dagiti dadakkel na ti panagawid na. Dayta nga rod ti ibagbagak. Ngam di nakmat ikaskaso. Iso asikaman lang ang ti makisarita kan ko, ana. Ala, sige. Mabit lang nga rod. Ay, naanak ka, nabartag ka manan. Awan, bibiyang yun na bartagak. Takwartak tinggatang ko iti arak. Sana, Anya. ulay ka ano. Diyak pulos nagdawat ka da kayo iti isyat ko. Kwartak tinggatang ko. Arnel, anak ka, Wan, punuasan ka nga dawat ka na kami kinitatang mo. Ang uray kasta, panunutam ko maati sa lunat mo. Tunggal rabe, nabartag ka nga agawit dito'y balay. Awan, bibiyang ako na eh. Daman ti rumbang pakibiyangan nyo. Tagitilangan kakabsat ko, paborito yo. Isuda ti pakibiyangan nyo. Kaputa, isuda lang mo ti karkaryo nga anak. Anya, apay ay kasta mo di bagbaga manak ko. Pudno mo ti ibagbagak sana. Amin na kaya da ito dyaw. Urawang kwarta yaw, agutang kaya. Tapno dama ito dyaw. Gayam, nanaro na, anyat gatangan nyo. Ay, kwa sa anak agumatang parok. Umutang ako mapailaang iti bagasya, numabalay. Ay, katuwa na, awan parikot iti dayta, ikang kayo. Ay, agyaman ako, nay. Di ka madanagan. Bayadak to into na dayta ni Julia Kwartak. Wana na, awan na nyaman na. Agam, mabit lang. Saan ka di amang mangtad ni Arnel kada kayo? Ha? Ngamin, kanayon mo't nga dakwarta na nga ikatag na iti arak. Ay, kwa. Sa anak nga daw-dawat kan kwa na baraw. Ngamin, babain anak lang. Ay, unay mo't ni Arnel. Awan respeto na itinaganak na. Nasaya tayo may kay Arnel. Uwin manong. Ikanak man iti may isang arak. Anya, uminom ka manan? Ha? Awan mo't mangiparparit Imay ngamin ita iti inam. Imay imutang iti bagas. Gaputawan ka no ti isang yo. Agam ita. Arak ti pangigatangam iti kwartam. Basol ko kit din awan may isang da. Mapandumawat ako ni Julia kabsat ko. Total, isumit ti patpatagda nga anak. Anya? Naiturod mo sinong bata ni nana mo, Arnel? Wen, pare.
naturida ka talaga. Kan may sana ka mabutang ka da nanang. Iso ngay baga ka di kayat kung ngay baga ka da ko ada. Ay unay kan pare. Saan kumamit na kasta ah? Ngamin sana na sa tasong sumbatan tinaganak. Amo manya. Dakil ti basol ta nanang kanyak. Sudah kan itatang ko. Agasam ngay. Upat kami nga kakabsat. Dagiti kakabsat ko. Ada itada atawid da. Siyak! Basit itada atawid ko. Ha? Angan saan nga umdas day tarason parts? Tapno song batam ida. Mawatam ko ma. Asi kati kabasitan gaputa lalaki kamat. Ken babae dagiti kakabsat mo. Oh, saan na mabalay no siyak? No maipapan ko maititawid nagpapada ko mati pamayan da. Nangagko ti saritaan nyo ko ni Ramon, hindi namin sa narabi, Arnel. Apay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Ha? Apay, kasta kamutan kadagiti dadakil mo. Tunggal makisarita ka kadakwada, saan anasaya ti panakilangin mo? Pasensya ka nakal. Ngam talaga nasakit tinagam ko. Anya? Pangasim, Arnel. Saan anasaya at dayta? No addaman saan nyo ang nakikinawatan, mabalin mo mat ida akasarita tinasayaan. Asaan kumamit akasta? Angkal. Ngamin, tay kunadangarudan. No pinagluam, weno napasaktam tirik na dagiti naganakan ka. Awan tinasayata mapasamak itibiyag mo. Pasensya kayon. Ang jak lapat dyan dayta. Anya? Masakit ni nanang. Ngam adda ka dito ang nagmayat pa ti panaginom mo iti arak. Anya ka matan, Arnel. Apa nga na Anya ti parikot yung niya. Kahit bukod ko mat akwarta ti ininom ko. Ha? Uray mano nga arak, kabaala magatangan. Ngam ultimo may salang nga agas ni nanang, di mo pa'y may gatangan. Anya kumaga po? Hindi agpagatang kayo. Total da kayo umating karkari ng anak na. Anya? No siya, awan naman da kanyak. Day tati tandaan da. Manon adaras ngayon bagakkan ka, asan anasaya at tay tangar aramidam kadakwada. Ngam, dinak matikan ka no. Kita akto ah. Ay na, manang. Didak ko makarita na kasta. Amumet akabaelak ti agbyag nga uray awan dananang kantatang. Kabaelak mo't nga agtrabaho para itibukod ko abiyag. Ay na, agbalbaliw kan, Arnel. Saan anasaya at day tangar aramidam? May saka mat, tila ibagbagam mat. Diya lapat dyan da kita. Arnel, anak ko. Di nakman kasarsarita na nang tado ti pampanunutek. Diya kaya ti masinga. Anya, agdala ko maibagakan ka. Ay na, no mangibaga kayo iti kwarta, awan maitid ko kada kayo. In kailangan dumawat kada giti taduma kakabsat ko. No asino dagiti pinatawidan nyo iti nalalawa daga, iso ati pagdawatan nyo iti pagagas yaw. Ay na, anak ko. Apay akasta kamatan na sumungsumbat ka da kamay. Ay, awanan ti adu pa asaw nanang. Panawandak dito'y kunak. Nagahapit mo't gaya man ni Arnel iti mula na anatang nanang. Uy, anak ko. Iso na lang tanatsambaan na matinala ka apresyo. Aya? Nanyamutin nga iti 5 piso ti may 1 kilo apresyo ita. Lugi ni Arnel kadagiti mula na. Kasta aya? Uy, anak ko. Iso ama siya na kankwana. Ang amanya nga road. Sa pala kuma, takalat ang umato ti presyo. Iti kasta, adamat sukat ti bandog ni Arnel. Hala, sana bale. Uray na laka ti presyo. Awan parikot kan kwa na. Gaputawan mo't paggasgastusan na. Ha, Udnumat sana yan nanang. Awan paggasgastusan na, tajay arak tam mo nagatangan. Uwisita talaga ti kastoy abiyag. Manon adaras ang nagburasak iti mulak anateng. Hanggang nababalat ta ti presyo ah. Anyamaten. Ay, inton kun parutak amin ang amulak ta sukatak iti sa balay. Barang iso tinangina.
Iti kasta, makabawi ak. Ne, makadlaw ka. Manon nga aldaw asaan nga imay ni Arnel dito'y Teresena. Magumigom iti bangkag na siguro. Dako na ngamin, aparutan na kano, di mula na. Tasukatan na iti sabale. Gaputan na babaw mit apresyo ti matumtumpungan na. Kasta ka di. Ay katun Anyangay nga agpaiso ti ammo tayo. No iso ti pakatsambaan na itinangina. Ay, sapay ko mga rod. Tapno, mabawi na ti gastos na. Iso na lang ang tawan mo't serbina. Nga uray makatsamba ni Arnel. Awan mo't nasaya at apangip-ipanan na iti kwartana. No saan nga inom. Inom akanayon. Uwan nga rod. Barang dayta ti pagnakman na. Pards, damag ko sinukatam kayam timula manatang Uwan pare. Ngamin, saan mo tin ngagbalo ti presyo? Nababalat tamat. Day tangarot ti parikot ti kadwan. Nababa ti presyo ita. Barang numayato ti presyo. No apitam ti kabarbaro ngay mulam. Sapay ko mga rod pare. Dakelan ti gastos ko. Kasta talaga Pards. Anyang yung rod. Tsamba-tsamba lang ti panagmulay tinatang. Nasaya at tasimangpet ka na nakaw. Dimagas ni Carlo. Indagas na bayad tinatang mo nga impawit mo kan kwa na. Ket, yung nga rodin nanang. Adaw, anak ko. Malas na talaga. Ay, nagbabamanan ti pinanggatang day tinatang ko. Apay ngayon. Anya matay. Ninamnamak mo laki din na makatsambak iti na nga to apresyo ita. Kaano la anang ko iti radyo anangina. Agam ita. 5 ka manan. Anya ngay nga road, anak ko. Talaga akasta. Inton sumaronaw. Kat idagas tumanan ni Carlo ti bayad tinatang ko. Di yo man alalain ta mga numalas. Anya ka din day nga ibagbagam, anak ko. Apay akasta ka mata. Apay ngay Pards. No kaya sinukatam timulam. Iso mo ti panagngina ti presyo. No nya ti insukat mo. Iso mo ti 5 ka. Ay, uwan nga raw parts. Anya matay. Anya nga ti makagapo. No apay ama bankrupt mo't da taon. Awan ti makagapo Pards. Anya ngay nga rod. Talaga la siguro ang naranaam ti nalaka presyo. Sabay ko mga raw takasta. Panay. Panggap ko aparutan manay. Naglaka mo nga ti presyo na. Anya? Sukatak manan iti sa balay. Barang iti maikatlo pa nagmulak. Kat matsambaak ti na nga to apresyo. O sige. Adakan ka na ita Pards. Anya, sana nagawawid ni Arnel kunayo, nanang. Wan nga road, anak ko. Talon nga aldaw asaan anagaw awid. Amangan kunak numasadot nga agawid. Iso nga ijay latan kalapaw na ijay bangkag ti pagturturugan na. Ay na, sapay ko mga rod takasta. 5 ba sakit yung tersena da Uncle June. Ngamawan mo ti Chay. Ay, sapay ko mga roda da ijay bangkag na. No adawayayo, ingkay kitaan. Uray kagurgura da kayo, sarungkaran nyo lata. Wan anak ko. Inakto kitaan inton madamdama. Sapay ko mga rood tamakumikom laeng ijay bangkag na. Apay nga kastoy mo tante mapaspasama kanyak. Agkakapsot ka naguyagak. Sakit. Kasta uray ti sakit ti ulok. Diyos ko, tulungan ako awan mo katumulong kanyak. No kaano nga awan pulos kwartahon. Isumutan ti panagsakit ko. Arnel, anak ko. Nanang. Maya kung dito'y bangkag mo, tadi ka mo tagaw-awi doon. Nanang. Apay anak ka. Masakit ka. Oo, nga ron, nanang. Agkakapsuta ko na Nagsakit ti bagbagik. Diyak maawatan ti riknak. Ay, umay ka nga ro doon na mapantay sa ospital. Ang mga noan niya daita na marikriknam.
awang kwarta ka pulos na nang. Iswadyak na gawawi. Saan mo panunutan dayta anak ko? Siya kung timaka mo iti dayta. Pag-isaw, at dapay lang ni Manang Bujuli ije balay. Iso ti kadua ta mapanidya hospital. Ay na, gapoy tinalabos sa panagtrabaho mi tinadagsan. Isu akastan tinapasamakan ka. Manang, Agyaman ka tanapan pa ni nanang ije bangkag. Kat napan nakakinita. Tano saan? Jak lamon. uwan nga rod manang. Pagyamanak unay. Ta nalagip na kasi narongkaran iji bangkag. Iso aday ta kumati panunutem, ading ko. Kasta unay aguram kadanan ng kantatang. Ang amanya nga ita. Iso damot lagayam ti sidadaan at tumulong kan ka. No kasta nakapsut ka. Manang, Itata masakit ka. Adda ka di maitulong dagi je barkada makainumam idi. Awan, ngam ni nanang agkasapulan iti igatang na iti agas na. Anal pa sa pinagsasawam, isu ti tumultulong kan ka. ha? Dahito iti tandaan na maading ko No addaman banag ang nagkurangan tinaganak. Sana nasaya at alaksiden wano pagsasawam ida. Panunutom kumano awan awan kamot dito abiyag. Saan nga umdas ti kinaado ti kwartam, tapno makunam adimon kasapulan ida. Nagbidot kay ti dayta. Manang, Isu siguro napasamakan ka ti kastoy. Kas kumay ti nagsasaron apan nakabangkrap mo, kalpasan na agsakit kan, nga awan na pulos ti kwartam. Wagas daytoy tap nagbalbaliw kan, gaputasan ang nasaya at nagitar aramidam. ha? Isungag nakam kakuman, ading ko. Pakawanan da ko mananang. Amo ka nagbiddutak. Impagarop ko, nojak ka sa pulang titulong yo. Gaputad da kwartak. Ang dakalabiddot ko. Anak ko, Mamatiak itan iti kanayong nga ibaga kanyak ni Uncle John. Ano na pasaktak, tirik na yo. Awan tinasayat at turong tibiyag ko. ay, kamaudyanan na. Nakaamiris ka matlaang ang anak ko. Naamiris mo, dagiti bidot mo. Daytoy ko matagbalin eleksyon kan ka. Ati kwarta kat saan ngagnanayon. Ngam ti ayat tinaganak. Iti kaanuman saan ngagbaliw. Uray ka sa no agura ti iparik na wenno aramiden dagiti anak. Agyaman ako na'y nanang. Gaputan yaman di kinadakas kong anak. Kat pulos, adidak inlaksid. Kat imparik na yo tinalaos apatagyo kanyak. Mala, saanan aday tati panunutam anak ko. Agpaimbag kakit day. Kan ikatemon amamimpinsan ti bisyong anak ko. Panunutam ti salon at mo. Respetuam dagiti dadakkel mo. Awan perpekto anaganak. Ngem awan karbengam amanggura kadakwada. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agihaman kami.